Kumanya buna tuganda kumanya aye binyoro kirali tukubuna bogokia na butogotara iga tukumanya ndo wateka imena isiko yense nabayigo ase binyoro mali ase tokorwa buna moigwa matuka erema kaiga omwana we university na nyarako bakagoita abantu be family ya batano haituka yatika magiga abamura bande batatu bakabwate ngombe abande bakayesaria umurondo yo mukuru wa sensema yanyatieko nera kabwate mori nkaiga igentona negetera maisa na kayesania ali tukulega na manyetigoro ye mumroyo mo form 3 osoma se school ya Kisi High School ni ganyatoko gago beta abarimu babere umuyo naboyigo bakanyako bago tigirwa chingoma chimbe abamtigetwe ase nyagitari ya Rama Hospital yo tokase town ya Kisi naboyigo umroyi ni ganyatoko gago bwatwa nakoirwa ase egeteseni kyabanyanyimbo kya Kisi Police Station nditukulia lero anigo twanyore ujumbe buna mwanafunzi oyomo we skuru ya Mukwerero Secondary School iyo kutoka imea Kemera Ward tutu Masaba imeye county ya Nyamira anigo abekruwe biara maiga yogotaka alache de yogotaka como slash como Kenya wose como butora umwalimu oyole debut principal yeskuru yo ya Mukwerero maiga yo mwalimu yo gokonywa amo nabalimu bamu abo nkayoroche twachire wrong nkayoroche intuna baiboli twanyarako batoko genda wrong nkaiga yetu asire abana baitu asire somya chimbwa chingia abalimu ni tutole wrong nkaiga gatu asire tubente kogororwa abana baitu nkieke kyababereire litukulia rero umwana yo nigo anyarako bagakubiko byarane boigo lakini ndende tegityo kora kebekyo gyo komo Kenya umwalimu gose komo butoro umwalimu oyole debut principal yeskuru yo ya Mukwerero Secondary School ingati yamangana atoikire SMS ito yamangana maya korende tinda ikoro nyarako baginko ya ene kyango ikanda ro nyarako bango temanya ko baginko ya ene ke masayemo mabino umwana yo ningi kyagera ataite komo Kenya umwalimu yo ole debut principal yeskuru yo ya Mukwerero kutoka nsa ase county ya Nyamira sensemo ya Kemera Ward ngoikanda ro elinyarako banko iwa mangana imabna ninki kyagendera ayo na alia tukando kumanya asenchera yeyemo ase eyemo ime ya AGR News yentokora skansabo bata epatron ye mbalire likirimo na subscribe na butonya ko kumanya aye binyoro na boigo alia genda tokwatika kurwa chingongo inye chiense nje bakondo ko mwana babagetutu Fidelis omingo muchokeneye na bagusi Global Radio.